Hola. ¿Qué tal, señoras y señores? Después de haber escuchado esa música sabrosa, esa música bonita de el supergrupo Deleite, vamos a continuar de ambiente mexicano, vamos a continuar con este festival de 14 años de vida artística del Internacional Mariachi Pedregal. Ya están aquí todos ellos preparados. Ellos han tenido definitivamente foros internacionales en cuanto a presentaciones en televisión. Para muestras basta un botón. Han estado en el canal de las estrellas, en el canal 2. Ellos participaron en Vida TV y han sido de los ganadores de ese evento, de ese concurso. Me refiero al Mariachi Sonidos de México. Que suene la música mexicana, que suene la música bonita. Adelante.
vicioso, aunque las